Tzolok sa' li Santil Hu. Chan ru rilb'al li qach'ool? A'an li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in. Ut relik chi yaal, re naq laa'o tooruuq xk'ulb'al li raatin li Qaawa' Dios, wan naab'al tz'aqal rilom rik'in chan ru naq laa'o wanko re xk'ulb'al li loq'laj aatin a'an. Qab'ihaq li naxye qe li hu Primero de Corintios capítulo 2 versículo 14. Li winq li maak'a' xmusiq' li Dios rik'in moko naxk'ulub'an ta li k'a'ru nachalk rik'in xmusiq' li Dios. Memil na'leb' b'an cho'q re ut ink'a' naruhank chi xnawb'al a'an xb'aan naq ka'ajwi' rik'in li Musiq'ej naru xtawb'al li yaal. Xoo'aatinak chaq sa' xtiklajik naq re xtawb'al ru li raatin li Qaawa' Dios aajel ru naq li qaam tixk'e xna'aj li raatin li Qaawa' Dios re naq laa'o tooruuq xtawb'al ru a'an. Xb'aan naq jalan wi' chiru junaq li poyanam li naxte li xk'a'uxleb'aal re xk'ulb'al li raatin li Qaawa' Dios chiru junaq chik li qas qiitz'in li maak'a' naraj rik'in li Qaawa' Dios, ma naq ink'a' naxpaab' naq wan jun li Qaawa' Dios. Wankeb' li neke'k'oxlank re naq yal memil na'leb' li raatin li Qaawa' Dios ut maajun wa taaruuq xtawb'al li yaal chi sa' eb' li xxaq li raatin li Qaawa' Dios. Jo'kan naq aajel tz'aqal ru chan ru natawlimank li qaam sa' li hoonal naq laa'o yooko chi rilb'al xsa' li Santil Hu re naq laa'o tooruuq chi k'iik sa' li qawanjik rik'in li Qaawa' Dios. Qab'ihaq chanru naxch'olob' li apóstol Pablo sa' li hu Primero de Tesalonicenses capítulo 2 versículo 13. Jo'kan naq laa'o ajwi' junelik nokooyoxink chiru li Dios xb'aan naq jo'q'e xerab'i li raatin li Dios xqapuktesi eere xek'ul moko jo' ta raatin winq, jo' b'an tz'aqal li xyaalalil, jo' raatin li Dios li yo chi k'anjelak rik'in xwankil sa' eeyanq laa'ex aj paab'anel. Wi ta raj eb' li qas qiitz'in a'in ink'a' raj ke'xte li xch'ooleb' re xk'ulb'al li raatin li Qaawa' Dios, ink'a' raj ke'xtaw ru. Chi moko laa'o, wi ta raj ink'a' naqak'e junaq li rokeb'aal li raatin li Qaawa' Dios sa' li qaam, maajun wa raj taqataw ru, chi moko taqak'e raj reetal li yaal li natawlimank chi sa'. Rajlal naq laa'at nakate li raatin li Qaawa' Dios, junelik wan jun li k'a'ru li naraj xk'utb'al chawu chiru li hoonal a'an. Tatraatina rik'in li k'a'ru yookat xk'ulb'al ut xnumsinkil sa' laa yu'am. A'b'anan, aajel ru laa paab'aal ut lix teeb'al laa waam chixk'ulb'al li raatinul li naraj xyeeb'al aawe. Ut lix chaab'ilal chixjunil a'in, at was wiitz'in, a'an naq us ta li qapaab'aal b'ab'ay jo' naxye qe li Santil Hu, li Qaawa' Dios moko naxtz'eqtaana ta. Li Qaawa' Dios naru xk'eeb'al chi k'iik. Jun chik li k'anjel li naxb'aanu li Santil Hu sa' li qayu'am a'an xk'utb'al chiqu jo' najtil yooko chi wulak sa' li qawanjik rik'in li Qaawa' Dios, malaj chanru tz'aqal rilb'al li qawanjik rik'in li Qaawa' Dios. Wi laa'at nakate laawaanm re xk'ulb'al li Santil Musiq'ej ut tatnach'oq rik'in li raatin li Qaawa' Dios, Chi maak'a' junaq li q'etq'etil sa' laach'ool, tatruuq reek'ankil chanru naq li Santil Musiq'ej tatxjal. Us ta maare moko junelik ta taaweek'a naq yookat chi jale'k, ab'anan timil timil neke'ok chi ilmank. Ab'anan, wi naqatz'ap li qaam, wi naqatz'ap li qak'a'uxleb'aal, ut ink'a' naqak'e junaq xna'aj li Qaawa' ut li raatin, ma toja' ta chik li Santil Musiq'ej chi k'anjelak qik'in, maak'a' li k'a'ru taajalaaq sa' li qayu'am, us ta laa'o taqate li raatin li Qaawa' Dios ut too'oq rilb'al, maak'a' lix sahil li taqataw chi sa', maak'a' taa'oq wi' qe, ka'ajwi' li Santil Musiq'ej li natenq'ank qe chixsik'b'al ut chixtawb'al li Qaawa' Jesus, xtawb'al li qana'leb' ut li qakolb'al. Ut laa'at, ma junelik nakak'e aach'ool xtzolb'al li raatin li Qaawa' Dios? Sik' junelik laa hoonal ut patz' ajwi' lix tenq' li Santil Musiq'ej re naq a'an li taak'utuq aawe ut timil timil taak'e reetal li xnimal xk'anjel li Qaawa' sa' laa yu'am. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in toj sa' jun chik li qak'anjel.